Hola amigos carpinteríos, aquí dice este comentario, eres el mejor carpintero del mundo, los demás no te llegan ni a los talones, dice, claro pues amigos, no me llegan ni a la uña, van a querer llegar a los talones, es que yo soy el mejor amigo, soy el mejor ebanista de todo el mundo y siempre le he dicho que yo soy el mejor, es por eso que mis trabajos son perfectos amigos, son de alta gama amigos, así nomás mis trabajos no lo van a ver en cualquier sitio porque mis trabajos siempre son pedidos amigos, son pedidos. Lo primero que hago, lo primero que se llevan, amigos. No es como de los carpinteríos que hacen cantidad, luego lo tienen arrumado, hay que todavía no lo venden porque la gente todavía está buscando calidad, amigo. Ya no busca ya esa cosita de carpintería, mira. Ahorita estoy diciendo 40 percheros, amigo, mira, con patita, miren, qué elegante va a quedar este perchero, amigo. Y nadie más hace, solamente yo.